Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Бадӟым утялскон ужъёс кутскизы Иж шур вылын. Нимысьтыз техника ву пыдсысь уно аръёсын люкаськем кырсез, жуг-жагез поттэ. Воткинскысь заводлы 260 ар тырмиз. Татын куке но якорьёс лэсьтӥзы, нош табере предприятилэн ваньбурез быдэс кунэз ож кышкытлыклэсь уте. Кызьы пиналлы ужбергатӥсь луыны но быръем удыссэ азинтыны. Та юанлы валэктон шедьтыны тыршизы «Бизнес-Росток» форумын. Брангуртысь черкын толэзь ӵоже нуналэз кык пол вӧсяськон службаос ортчозы. Нуналаз кык пол. Сӥземын соос блаженной Матроналэн мудорезлы. Гуртъёсын улӥсь егит ӧнерчиос ипотекая кредит печатэм 3 процентъем ставкая басьтыны быгатозы. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство. Таӵе луонлык кылдытэмын гурт интывылъёсты азинтонъя выль кун программалы луыса. Со 2020-тӥысен 2025-тӥ арозь чакламын. Министерствоын валэктӥзы, та вакыт ведомство ипотекаез басьтон куронъёсъя ужа. Бӧрысь валэктэмын луоз, кыӵе быдӟалая улон интылы ипотека чакласькоз. Озьы ик министерствоын пусйизы, та кун программая ик мерлыко наймъя улонниос но лэсьтыны луоз. Бадӟым утялскон ужъёс кутскизы Иж шур вылын. Нимысьтыз техника ву пыдсысь уно аръёсын люкаськем жагез поттэ. Шурез утялтон ужъёс «Экология» йӧскалык проект улсын мыно. Нимысьтыз техника ву пыдсы люкаськем сюез, турын-куарез но мукет жагез ярдуре поттэ. Та ужъёс Иж шур вылын куинь ар ӵоже кыстӥськозы. Тани ӵош чылкытатон ужъёс кутскозы Пызым но Ува шуръёс вылын. Бӧрысь тулыс ву тудӟон вакыт капчигес ортчоз, ачиз но ву чылкытгес луоз, пусъё ӧнерчиос. Ар пумозь дасямын луоз Чупчи шурез чылкытатонъя ужкагаз. Объём средств, он даже по этому объекту, это уже 37 миллионов рублей. Это для республики беспрецедентные денежные средства. Всего у нас в течение 19-21 года только по этому объекту, по двум объектам планируется 71 миллион рублей потратить. И мы ещё наращиваем объём проектно-сметной документации, чтобы увеличить объём федеральных средств. Шаерамы койыкен сэрен луэм эшшо одӥг ДТП пусъемын. Эгра ёросысь водитель но соин ӵош мынӥсь 10 аресъем пияш вӧсь луизы. Талэсь азьло та выллем кык учыр пусъемын ни вал. Нош Ува ёросын пусъем ДТП-ын кык кышномуртъёс быризы. Руль сьӧрын 41 аресъем нылкышно вал, со азяз мынӥсь автомашинаез кельтыны малпаса, ваче мынӥсь сюресэ потӥз но отын грузовой машинаен шуккиськиз. Та учырын водитель, 41 аресъем кышномурт, но солэн 39 аресъем пассажирез быризы. Нош грузовой машиналэн водителез вӧсь луиз. Трос пинал будэтӥсь но коньдонэн шугъяськись семьяос ЖКХ понна тыриськонъёссылэсь кӧня ке люкетсэ компенсациен яке субсидиен берыктозы. Субсидия чакламын семья бюджетысь 22 процентэз ЖКХ понна тырыны мынэ ке. Нош компенсаци басьтозы трос пинал будэтӥсь вань семьяос. Соослы коммунальной юрттэт понна тырем коньдонлэсь 30 процентсэ берыктозы. Но вераны кулэ, таӵе юрттэт выль ӧвӧл. Мимала коньдонэн шугъяськись 23 сюрс пала семьяослы оглом 324 миллион манет котыр субсидия висъямын вал. Нош компенсациен уксё берыктэмын укмыс сюрс пала бадӟым семьяослы. Та ужлы вуоно арлы чаклам уксё трослы уногес, 536 миллион манет субсидиослы, 108 миллион трос нылпи будэтӥсь семьяослы. Ватсалом на, субсидия яке компенсация висъян юанэн улон интыя МФЦ-осы вазиськоно. Воткинскысь заводлы 260 ар тырмиз. Та предприятиын куке но корабльёслы якорь но пушкаослы ядро лэсьтылӥзы. Нош туннэ та завод быдэс кунэз ожгар кышкытлыклэсь уте. Сложно себе представить историю государства российского без Воткинского завода. При таком подходе, при такой истории, при такой прививке от хандры, от того, чтобы руки опустить, вас точно ждёт большое будущее, и 260 лет, можно с уверенностью сказать, что это только начало. Элькунлэн тӧроез Воткинскын ужакуз эскериз бадӟым ӵектослэсь, 9,5 гектар вылын парк лэсьтонлэсь азинскемзэ. Плитка когда придёт? Плитки уже 4000 квадратных метров уже готовы к завозке сюда. Сейчас мы тут маленький нюанс решаем по лоточной системе, системе водоотвода. Та интыын «Времена года» парк кылдытэмын луыны кулэ. Та дырлы тужгес но секытэз уж, ярдурез юнматон, быдэстэмын ни. Ӵектос 100 миллион манет грант улсын лэсьтӥське. Воткинск Россиысь пичи каръёс но бадӟым историен поселениос пӧлын ортчем вожвылъяськонын вормиз. Парк 9,5 гектар вылын интыяськоз, отын ньыль пумо, арлэн вакытъёсызлы сӥзем шутэтскон зонаос чакламын луозы. Нырысетӥез бадӟым ужрад ортчытыны чакламын вуоно арын. Ӵапак соку 180 ар тырмоз Пётр Чайковскийлы. Кызьы пиналлы уж бергатӥсь луыны но быръем удыссэ азинтыны? Та юанлы валэктон шедьтыны тыршизы Ижкар школаосын дышетскисьёс «Бизнес-росток» форумын. Ужрадэ пыриськизы 230 пиналъёс. Соослэн юанъёссылы валэктон сётӥзы но ужзы сярысь веразы элькунысь азинлыко бизнесменъёс. Форуме пыриськизы Ижкарысь 15 школаосысь 230 дышетскисьёс. Пӧлазы вань ни асьсэлэсь бизнессэс нуисьёс но. Уго кунамы ас ужзэс усьтыны быгато 16 аресысен. Та форум радъяське Россиын предпринимательствоез азинтонъя йӧскалык ӵектос улсын. Удмуртиысь тодмо но азинлыко ужась бизнесменъёс дышетскисьёслы мастер-классъёс радъязы. Школьникъёслы бизнес сярысь тодон-валанъёс туж кулэ, и соосын ӵош соос быгато усьтыны аслэсьтыз ужзэс и усьтыны кыӵе ке но вот, кыӵе ке но бизнес, и со бӧрсьы развивать карыны милям республикамес. На самом деле почти всё, что создано вокруг вас, это создано руками предпринимателей. Кин со уж бергатӥсь, кыӵе инты басьтэ со кунлэн азинсконаз, со сярысь пиналъёслы вераз Александр Свинин. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез нимысьтыз пусйиз элькунын уж бергатӥсьёслы юрттэт сётон амалъёсты. Во-первых, мы можем за вас помочь вам открыть вашу компанию либо зарегистрировать вас как индивидуального предпринимателя. Мы делаем это бесплатно, даже предоставляем юридический адрес. Значит, второе, мы можем дать вам помещение, где вы можете начать работать и начать, скажем так, создавать своё дело. Это на базе нашего бизнес-инкубатора, он есть в Ижевске. Значит, ну и третье, мы можем научить бесплатно вас тому, как заниматься бизнесом. Уж бергатӥсьлэн экономика удысын вылӥ инты басьтэмез но предпринимательствоез адӟем карымон удыслы пӧрмытон форумлэн валтӥсь ужпумез луэ. Вуоно арысен «Бизнес-росток» ужрад ортчылоз элькунысь ёрос школаосын но. Форумъёс ортчем бӧрсьы тужгес но усто дышетскисьёсты шараялозы. Будӥсь бизнесменъёсты уж бергатӥсьёслэн школаязы дунтэк дышетскыны луонлык кылдоз. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Парашютэн тэтчаны чаклам Ижкарысь вышкаез тупатон вылысь макулатура люкан акция азьланьтӥськемын луоз. Со кыстӥськоз 10-тӥ шуркынмонозь. Кыкетӥ этапез, кыкетӥ этапаз ми ӧтиськомы милемлы юрттӥськыны предприятиосыз, СУЗы, вузы, организациос пӧртэм, кудъёсыз быгатозы милемлы юрттӥськыны. Нырысетӥяз ми ялӥм вал школаосыз но садикъёсыз, соос туж умой ужазы та куспын, али дыре люкаськемын 73 тонна макулатура. Вуж газет-журналъёсты люканъя Ижкарысь 56-тӥ, 17-тӥ но 74-тӥ номеро школаос вормисе потӥзы. Парашютэн тэтчан тренажёрез выльдыны мылкыд карисьёс коньдон но келяны быгато. Краудфандинг амалэн 320 сюрс манет люкаськиз. Нош вышкаез тупатыны 1,5 миллион манет кулэ луоз. Кин акцие мылокыдо пыриськиз, тужгес но трос макулатура вайиз, коньдонэн юрттӥз, соослы ужрадэз ортчытӥсьёс нимысьтыз кузьымъёс дасяло. Ижкарын тужгес но чебер бигер нылашез быръизы. Шоркарын калыккуспо инлыко «Татар кызы» вожвылъяськон ортчиз. Вераны кулэ, «Татар кызы» конкурс арлы быдэ ортче. Туэ нырысьсэ калыккуспо инлыкен. Финалэ Россилэн 11 улосъёсысьтыз но Швециысь, Узбекистанысь, Киргизиысь 14 нылъёс пыриськизы. Нош вормиз Узбекистанысь 22 аресъем Лилия Камилова. Та выллем вожвылъяськонъёс яркыт, адӟымон амалъёсын выжы калыкен тодматон но луо, пусйизы люкаськемъёс сцена вылысен. Уго ӵошатскон зэмзэ но учкымон пӧрмиз. Нылъёсты вожвылъяськонлы хореографъёс, сцена вылын асьсэды возьыны, чебер вераськыны дышетонъя но вокалъя педагогъёс дасязы. Котькуд ӵошатскон со школа, дышетскон, малы ке шуоно ӵошатскиськом, конкурс Мисс Россия вань ведь, шуом, чеберай удмуртъёслэн, тани «Татар кызы» бигеръёслэн, и мон тодӥсько, Тӥни та праздникъёсы учкыса, соослэсь кыӵе ке выль инструментарийзэс, шуод ни, выль кыӵе ке изюминкаоссэс шедьтыса, соос асьме праздникъёсы но берыктыны луэ. Ӵуказе нуналысен Пичи Пурга ёросысь Брангуртысь черкын толэзь ӵоже нуналаз кык пол вӧсяськон службаос ортчозы. Сӥземын соос блаженной Матроналэн мудорезлы. Быдэс дуннелы тодмо луэм песянайёс верало, оло, ӵапак та мудорлы луыса но соос быгатӥзы быдэс черклы коньдон люканы. Блаженной Матроналэн мудорез лысьӧмъёсын тужгес но дуно луэ Брангуртысь черк понна. Сое вайизы Брангуртысь песянайёс 2012-тӥ арын Себиноысь, Матроналэн вордӥськем черкогуртысьтыз. Ӵапак соку ай песянайёс Святой Троица храмез ӝутыны коньдон люкало вал. Дун сьӧлыктэмлы вӧсяськыса, куриськыса но черк ӝутӥськиз, вера храмын ужась Татьяна Бармина. Та мудор трос оскисьёслы юрттыны быгатӥз ни. Со сярысь верало мудор бордын тӥяськем тау карон кузьымъёс но. Нылкышно шуэ, Матроналы юрттэт курыса вайиськыны Москваын, кылсярысь, черодын уй-нуналъёсын сыло. Нош Брангуртын та мудорлы йыбырттыны луэ татчы но лыктыса. Озьы ик сое ӵемысь мукет черке но курыло. Кылсярысь, мудорез огдырлы Кияса черклэн настоятелез нуоз. Чтобы, как бы, прихожане немножко не скорбели, то, что у них некоторое время будет отсутствовать их святыня, главная святыня храма, икона Матроны, я им принёс также на 4 дня крест, чудотворный крест, в котором находится частица креста Господня и сосуд с благоговейной предтечей, то есть мощи, частичка мощей. Черк сылэ но выль мудоръёсын узырме. Полз до этой иконы, нашли эту икону, и после этого и он встал на ноги. Фаина Ибрагимова, Брангуртысь черклэн юртаз улӥсь, вера «Неупиваемая чаша» мудорлэн кужымез сярысь. Нош солы сюлэмез бугыртӥсь улонысь учырез, та мудорлы луыса пыттэм воргоронлэсь ветлыны кутскемзэ Брангуртысь песянайёс мадизы. Та «Неупиваемой чашаез» кузьмазы Брангуртысь песянайёслы. Куарусёнэ песянайёс Серпуховоысь монастыре вуылӥзы, отысь ик вайизы та кузьымез. Семьяосын тани и либо мамазы, либо папазы юэ, и куректо ук нылпиоссы, мамаоссы тани. И та иконалы йыбырттыны кулэ, мед со юрттоз шуыса. И кытысь тае вайизы, Московской областьысь, куке но пиосмурт, видно, юыса, пыттэм луэм. Инмарлы вӧсяськыны Брангуртын луоз котькуд нунал. Толэзь ӵоже кык пол нуналаз татын блаженной Матроналэн мудорезлы сӥзем службаос ортчозы. Бурановоысь храмын котькуд нунал коньывуон толэзе божественной литургиос ортчылозы. Храм усьтэмын луоз 7 часысен ӵукна 18 часозь. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ӵуказе, 1-тӥ коньывуонэ, чакласьконо: МЧС-лэн ивортэмезъя, шаерамы зол тӧласькоз. Тӧл секундскын 15-18 метре пельтоз. Соин котьку сямен ик чакласьконо: автомашина кузёослы укноосты ворсано. Но соин ӵош куазь шумпоттоз но, иворто гидрометцентрын. Та арнязэ нуналлы быдэ шунытгес луоз. Ӵуказе нуназе термометръёс 11 градус возьматозы, нош арня шоры номыр 14 градусозь шуналоз. Но та но мукет нуналъёсы ӧжытак зорылыны быгатоз. Тужгес но шуныт но зоръёстэк луоз кӧснуналэ. Куазез эскерисьёслэн чакламзыя, та нуналэ термометръёс 18 градусозь возьматозы. Ижын но кар котырын уз зоры. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.